My name is Reverend Christopher David KANYENDA, lead pastor, MSONKHAMANJA CCAP, Area 1, Lilongwe, Super Force. You are welcome to MSONKHAMANJA CCAP, and I encourage you to be liking and subscribing our page. We are on Facebook and YouTube, Twitter, and other avenues. Once again, you are welcome. Thank you. Machitidwe moto oyamba, yes, loyamba kulekesa number 3. Samba 125, chipangano chetsopano buku ngatilangali. Samba 125, chipangano chetsopano buku ngatilangali lalikulu, machitidwe atumwe moto 1. Ndiamba kuerenga. Yesu akwera kunka kumamba. Taonani terofio inu mau aja oyamba ndinakonza za zose. Yesu anayamba kuzichita ndi kuzipunzitsa. Kufikira tsiku lija anatengedwa kunka kumwamba. Atatha kulamulira mwa Mzimu Woyera. Atumwi amene adawasankha. Kwa iwonso anadzionetsera yekha wamoyo ndi zitsimikizo zambiri zitatha zowawa zake. Naonekera kwa iwo masiku 40 ndi kunena zinthu za ufumu wa Mulungu. Amen. Tsono kuchedwetsa zinthu Yesu adamba kale. Amba uku atabatizidwa mu mtsinje wa Yorodani pa Mateyu 4 adaziyedwetsaso zinthu za utumiki 40 days ali ku chipululu osawuyamba utumiki 40 days. Ataukanso kwa kufa Mbuye Yesu adasichedwetsaso zopita kumwamba 40 days kumwamba osapita. Chifukwa ninji ndilofunso la tsiku la lero nduyankhula muno ndikuti Yesu asadapite kumwamba. Paja tidachitira Pasika paja tidachitira chitsitsimutso chakumazunzo Ambuye Yesu ndikuuka kwake. Paja tidachita celebrate resurrection kuti Yesu kwakufa mpaka na lero kumwamba asadapite. Akadendendabe. Funso nkuti chifukwa ninji all this day yachedweranji Ascession kwa chedweranji kupita kumwamba. Ndi pamene tsopano tili kuwerenga mawu amene tawerengawa akulembayi ndi Luka ali kupereka samale ya mabuku akumbuyo. Akuti onani terofio inu, terofio ndi gulu la anthu okhulupirira. Onani mawu aja oyamba ndinakonza za zonse Yesu anayamba kuzichita ndi kuziphunzitsa. Kufikira tsiku lija anatengedwa kunka kumwamba. Atatha kulamulira amene adawasankha. Kwa iwonso anadzionetsera yekha wamoyo ndi zitsimikizo zambiri zitatu zowawa zake. Naonekera kwa iwo masiku 40 ndi kunena zinthu za ufumu wa Mulungu. Tsono nkumati kodi kukhala pasi pano kukukomerani bambo Yesu zowawa zonse zija, kuzunzidwa konse kuja, umphawi wonse uja wa pamtandao, kunyazitsidwa konse kuja, chokukomerani nchani kukaonekeranso kwa anthu omwe aja. Ena nkakukanani, ena adakuthirani malovu, ena adakunyozani, ena adakukhomerani pamtanda, ena adakukuwani njira ya mtauni yolowa ku Yerusalemu. Pamene ankadutsa namakuwa nati udzipulumutse wekha. Paja unkapulumutsa wena mudavala tewera umaliseche wanu udaoneka ndi anthu onse amderali. Chokukomerani ncha umaonekeranso kwa anthu omwe sizochititsa manyazi izi.
mwachitiranji zimenezi? Ndiko kusiyana kwathu pakati pa ife ndi Mulungu amene timtumikira, chifukwa iyeyo ali ndi ija imene timatchulidwa kuti kingdom mind. Kingdom mind ndikuti ali kingdom minded. Our God is kingdom minded. Ndipo Yesu sasamala za iye, asamala za ntchitoyo, asamala za utumikiwo. Pali zotsalira. Ndipo pali zitatu zikuluzikulu ngati sisinayi zimene tizione. Choyamba Yesu ngokhudzidwa ndi anyamata wake, a concern for ministry team, anthu amene sadatsanzikane bwinobwino. Ayi musayiwale kuti mugetse mucha sadatsanzikane bwinobwino ndi ophunzira wake. Ayi ena adathawa, ena adadula khulula munthu, ena adamnondola, ena adakamthira malovu, ena adakamkana. Kudali chimphepo, kudali chipolowe, kudali chimdima, sadatsanzikane bwinobwino, sadasirane ma blue book, sadasirane ma title deed. Pakudzuka kwa kufa Yesu ali kukapeza ophunzira wake. Tiyankhule ndi kuwerenga Yohane 20 verse 19. Chifukwa chachiyani Yesu ali kuchedwa kupita kumwamba? Yohane 20 verse 19. A concern for his ministry team. Ndiwokhudzidwa ndanyamata mutumiki. Ndiwokhudzidwa ndanyamata mutumiki. Kumwamba nkwabwino kupita, koma ndiwokhudzidwa ndanyamata mutumiki. Pali ntchito ina sidakonzedwe, pali zotsalira zoti zikonzedwe. Verse 19 pa chapter 20 cha Yohane. Pamenepo pokhala madzulo usiku lomwelo loyamba la Sabata, makomo ali chitsekere kumene anakhala akuphunzira chifukwa chakuopa Ayuda, Yesu anadza nayimirira pakati pawo nanena nawo, mtendere ukhale ndinu. Pamene adanena ichi anaonetsa iwo manja ake ndi nthiti zake. Pamene pakuphunzira anakondwera pakuona Ambuye. Chifukwa chake Yesu anatinso kwa iwo, mtendere ukhale ndinu. Monga Atate wandituma ine, inenso ndituma inu. Ndipo pamene anati ichi anawapumira nanena nawo, landirani mzimu woyera. Zochimwa za anthu aliwonse muwakhululukira, zikhululukidwa kwa iwo. Za iwo amene muzigwiritsitsa zagwiritsidwa. Yesu ali kukalabe osamapita kumwamba, ali kuyendayendabe chokhongodzuka kwa akufa, ali kudziwa chotsalira. Trauma idachitika pa mtanda, psychological torture imene idagwera ophunzira wake. Anzanga amutumiki ali kuti adakawapeza ali nyumba, makomo ali chitsekere chifukwa cha mantha ndi Ayuda. Traumatized team, anthu amene anali hacked, okhala ndi mabala, anthu amene psychologically were affected. Ndipo Yesu ali kubwera opanda otsekula chitseko, ndikudzangotulukira nyumbamo, kuwala kunangoti ngwee. Iwo aja ali kuma ndi mantha kuopa Ayuda, ndi manyazi azochitika za pa mtanda zija. Pomwepo Yesu akuti, mtendere ukhale ndinu. Amen. Imene ndija imene timayitchula kuti the announcement of shalom. The announcement of shalom. Mtendere ndi chinthu chofunika chifukwa chimachita attack kaganizidwe, ndipo kuganiza kopotoka kumakonzedwa ndi mtendere. When shalom is announced, munthu amakhala bwino, angakhale popanda zinthu zina monga chakudya chambiri, zovala zambiri, kugona pabwino. But when there is peace, when there is shalom, pakakhala mtendere. When shalom is announced, munthu amakhala bwino. Ndipo Yesu sakupita kumwamba, akudziwa za anthu amene adachoka osatsanzikana nawo. Ndipo zambiri zidachitika nthawi yakuperekedwa kwake nzochititsa manyazi. Ndipo anthu amene yadzawatumawa asasiya kadala manyazi. Akufunika pastoral care, akufunika aonedwenso
ndi Yesu akwapeza ophunzira wake nawauza kuti mtendere ukhale ndi inu, chifukwa anadziwa kuti analibe mtendere. Amen. Ali panthu ena amene amangofunika kungoyankhulira mtendere basi, ndi anthu aja amene chosowa chawo tere ndi mtendere basi, kuti amve kulimbikitsidwa, amve kudziwa kuti akadalipo, amve kudziwa kuti ali ndi tsogolobe, amve kudziwa kuti Mulungu amadziwa kuti iwo alipo. Anthu ena ndajoti sikuliso ngodulayi, ngoyenera kungoyankhulira mtendere. They are not expensive. Palibenso choti muwapatse china kuposa poyamba muwayankhulire mtendere. Yesu akuti mtendere ukhale ndi inu nonse, mtendere ukhale ndi inu nonse, the shalom of God. Akati mtendere akunena chimene chimakhazikitsa mtima, kunena kwina mtima wanu ukhazikike, mtima wanu ukhazikike. Mtendere ndi mawu amene amabwera onena kuti musachite mantha, kulibe chokuonongani. Amen. Musachite mantha, kulibe chokuonongani. Zokuonongani zonse Mulungu akuzidziwa, adazichita kale traki, zili kale pa ndondomeko. Mtendere ukhale ndi kuli ngati dziko la Israeli, kuti anthu amva kuti Irani kuti ipulitsa madzulo ano mabomba, madzulo kuli mabomba, akuti Irani ipulitsa, Irani kubwera Irani madzulo kuvuta kuti konse mabomba. Ndi otsogolera nkhondo ya Israeli amati tili ndi press conference chama 2 ndiye nkudzati shalom to the house of Israel. Popeza mabomba onse ochola ku Irani tigwira mmwamba, tidayika kale zilombo zomagwira mabomba mmwamba, musadenkhawa pa Israeli kuponya Irani mabomba dziko lonse opandolo limodzi lopha munthu. Chifukwa oyankhula mtendere azikhala otakhoza kuthandizati. Sungangulandira mawu mtendere kuchokera kwa anthu oti akunenera mtendere kuseri yomwe azika kunena, amene akwenze chiwembu chokupweteka ndi yomweyo. Ayi, koma Mbuye amene ndiye Mulungu wanu sakonza chiwembu chokupwetekana, koma iye amakonza zilombo zomawakha mabomba olimbana ndi inu. Amene akanena kuti mtendere ukhale ndi inu, wanena amene, ndipo mtendere mudzakhala nawo. Amen. Mtendere mudzakhala nawo. Ifake Ambuye Yesu akati mtendere ukhale ndi inu, mtendere mudzakhale nawo. Ngakhale wena anene kuti amene ingoshota nchani chingamchitikire moyo uno chaka chino, zitani ye isutuludziwa mwafikire December nkushota kwakeku, koma Mulungu akalengeza mtendere pa inu December uwo, December mpaka na 25 ka kuja nawo Christmas dzolopa ni January, chifukwa Yehova adankhula mtendere pa moyo wanu. Ndipo kukhala woshota sizikulepheretsani kulandira mtendere umene Mulungu amapereka. Ndifake tili ndi anthu ena amene amaoneka ngati osauka koma okhala nayo nkhope yowala chifukwa ali ndi mtendere ochokera kwa Mulungu. Akamachita ka business kawo kakang'onoko koma ndi nkhope yowala. Akamayenda mu msewu muba pansi koma ndi nkhope yowala. Okhala nacho chiyembekezo chachikulu. Inde galimoto alibe koma mtendere ali nawo. Ameni. Anthu ajoti nthawi iliyonse akamayankhula nawonso amamkana yankhula za mtendere zokhudza anthu ena. Shalom, shalom, ulemerero wa Mulungu ukhale ndi inu. M'bale Ambuye akudalitseni, zabwino zikuchitikireni. Koma kuli anthu kunja kuno ajoti nkhuku kuyikalipira ngati akukalipira munthu. Ife tidali ndi m'bale wathu kwathu adachoka ku John ndi adabwera atachona umeko ndi zaka zambiri ndi nkubwera. Inu kumwikira mpando mmawa pa khomo koma nkhuku kudutsa koma kuimenya mbama ngati umenya munthu. Chonsecho kumphikira mazira atulandira mazira awo madyera sima. Ine ndauza amayi wanga kuti munthu uyo musampatsa mazira uyo ayi. Koma kuli wanthu kunja kuno chona kuthamangitsa chona kutepa nokuthawa kutumpha mpanda, iwonso kutumphaso mpanda omwewo. Chifukwa alibe mtendere. Musango mwangozi, musango wakhudza kaya ndi minibus kandi mtown muja ali mwandidetsera zovala tikambirane kaye, mwandidetsera zovala tikambirane kaye, kuti tikambirane jana muyenera mulipire kuti ziti anthu opanda mtendere. Ajoti kwangwala kuira pang'ono kungwala kuira pang'ono waiputa pamenepo mpaka naitane awa amene wafuseni basi afota kwa sebwino ine naye mbajani kuti ife tadziwa kuti mtendere alibe. Shalom must be announced. Anthu amene alibe mtendere ndi anthu ajota mangodikira tsiku loti muwayambe ali nkagapu kang'ono moyo mwawo kanthu kang'ono kamakula alibe kuti izi zatha.
alibe kuti apatakambirana chifukwa alibe mtendere. Ndikumbukireni za munthu wina amene adangoyankhula kanthu kang'onong'ono kwa nzake aluti chani abasi amwene basi chani mbama theki pakhosi kuponda kuponda kwase kumoti nkhani yake yomweje mpaka nampopondera munthu yako funda anthu amene alibe mtendere kungoti simayisidapse kulendo ono alitsonuka mpenzi waphika simakupsayo ngati ndo amayi wako kuli kwasupira kandi waja mwalano waja magwirizana mankhulana pa foniwa akasika kuphikira amayi wako ine ntachoka pali bino nkakhale kwathu neso miyanga ndinawo palibe kanthu kuti osadziuphikane ndikhale vibwezi zanu ziza kuphikirani mafoni amene mmayimbirana kuti nkhani akachokera pomwepa. Yesu akuti mtendere ukhale ndino. Shalom. Shalom. The shalom of God. That announcement was made. Chifambi Yesu ankatse undise si anthu okambuloledwa ayi. Pamalomo opita kumwamba ada ukapeza mnyumba makoma ali chitsekere. Ali musakhaleso ndi mantha. Zonse zokuphulitsani mabomba wonse obwera kutsogolo Yehova wagwira kale. Makiyi ndi awa. Azifungulo za ifa ndi hade. Tinali kumandaku masiku 3 tabwerako. Tatenga zonse zokuzuzani, zonse zokukhazikitsonga, zonse zokupeputsani, wonse ogwikirani minga, zonse tsopano tiziwaka ifeyo. Tiziwaka. Mukapita ku Israeli ndi dziko limene mwambama adayika kale na Heberi anayika kale mashini omawakha mabomba adani. Moti munthu sanga nguti dzuku lero mawa aine nkaphulitsa bomba ku Israeli awe angudziphulitsa wekha chifukwa muli dzinthu zimagwira pa likabwera bomba lija pa mukabwera bomba lija pala ifenda na Abraham kaponyani mabomba umifenda na Abraham yaononga ndalama zogulira mabomba you waste ndalama zoti mkadakapatsana amasiye kugula za kuyeza kuchipatala kugulani mabomba abweretsani ndiye kwatumiza atu dziko la Iraki mabomba kudzadziratu mwamba monsemu basi Israeli mangugwira limodzi takwauza matawa kuti mtendere ukhale ndinu kakenda ndani kunsika kuti kapita kuchipeni kuminda muzisangalala mwamva aina ngasikubwera mabomba airagalayi musadandaule nazo zimenezi makolo anadagwira kale ntchito fo Mulungu adalengeza dalitso pa Abraham. Mtendere ukhale ndinu mudziwa kuti chinchimene timene tizichita ndi anthu a nyumba mwathu kumankhulira zabwino kwayankhulira mtendere ana athu mama jaka kamapita kamwana kamapita ku school kukayankhulira mtendere ukhale ndiwe nyumba muja madzulo mkabwera bambo basi mtendere ukhale ndinu amayi kuliyankhulira banja mtendere ukhale ndinu bamba kamachoka mawu amtendere azichuluka tikakumana pakwaya mtendere ukhale ndi kwa yonse ino mtendere ukhale pa malo ano mtendere ukhale pa chalichi pano kumba pena ona asidi ekayeka palipo asidi asidi ramononga yovala asidi sotsukira malaya mzimu wa asidi popanda kulengeza pa mtendere popanda mawu achisomo mudzachiritsa yani poti makhala ndi anthu ofuna chisomo anthu amene ngovulala kale amene afunika restoration ichokera kuti restoration ndi mmene mankhulira enomo ichokera kuti restoration ndi mmene machitira enomo kukuphwanyirani dzira limodzi munthu mutanyamula tray kugwa pasi limodzi mpaka nukaira na chair munsika mpaka nauza apolisi mpaka nubwera ndi futu magazi ngati kuli nkhani kudzafika yachitira nchana dzira limodzi natayika mu tray ana nditayitsu ana ndiphumitsa uyu ndiye mwatira na ife mpaka na 77997 apolisi mpaka na futi inu muononga chuma cha dziko oti inu mtendere mulibe. So kambirana simzifuna ine munthu wina adabzala mitengo munda mwanga ati malire basi ukobzala mbali yangayi asi wina nduza wanchiro wanga wef hapusi mona ubera na mundato mona obzala mitengo munda mwanumu uti mfuse ine kura mfuse ja ine pe mpaka na mitengo makula chaka nchimodzi halubwela kuti abusa mari mundigule munda mbali nkura udabzala kale mitengo ndikugula ngasi yamakabzala mitengo munda mwanga osidza kupereketsa munda ine ndi wa Abraham tu ine ngodalitsikatu munthu asata ameke ndithana naye ayanzuzika nazo zinsautsa umozitsansauzire sadzadzidziwa adzaona zake zulukutha basi yankazi uyu ndimsautsa ukamzalira mitengo munda mwanga ine sindi mafusa tu munthu lubanyi mabzala mitengo munda mwanga
ino lo muntu kundikhula ndi galimoto tusindimuuza kuti imani bwanji galimoto yanga mwayikhula teni ku polisi ngati ndino shot ye khara imetu ye khara nenetu kuti anda kukhula ndi galimoto ndimati bwanji pepani kapena nkupatseni kanthu kambirimbiriso kuti hayi kapitani chifukwa mtendere umaposa ndalama, mtendere umachititsa kuti munthu ndimkhululukire, mtendere umachititsa kuti nkhana omweyo tikadapita kwa afumu yangutha pomwe pandonino apa mwandiphwanyira kaliyala kuti mwandiphwanyira kaliyala apa kaliyala amene ndakula 14,000 ndipo pese pano zinthu zadula ndi devaluation mungu ikapo 44% mwenjezere ndama ndagulira ine kaliyalazo ulolukokera kwanzathu mukokera pa chinthu chomwechi kodi akakugwirira ntchito munthu koma kuchaja koma mtengo woke ontengo ora anyamata enu tani mukapita kuti anyamata enu kachajidwe akatu kamaulula kuti you don't have shalom. Mafuta anu onse mwezi wonse muthere pa inu ndikulitsa malaya amodzi pa mtengo mufuna mabiru yonse anu ndilipire ndine kamodzi nkuoneka tusiti kugulana Malawi timakagula anthu ena okhazikika amene ali ndi shalom amene amamugulitsa munthu chinthu bwinobwino azipita nacho koma inu kuti mumugulitse munthu chinthu ndi kuti mumugulitse kasanu chinthu chachabe choti mdawo dakale kale chochipa chimene chimasowa chimenechi chima ari chitsoye galimoto mechi chimasowa chikume simungachipeze mulilongo moso muno lobodza iwe mulilongo moso make muri imene singachipeze ulibe shalom iwe sudzakhala olemera udzakhala mphawi nuipo kokoko. Number 2, chochitika nchani ndi Yesu mnyumbamu he confirms the evidence of his resurrection. Akuti ndikudzeni onani misomali onani mujadabayamu onani confirmation is important to you. Inu ndina anthu ofunika kwa ine ndina anthu amene you carry the gospel. Mudza utenga bwanji utenga if I don't come back to you ndikathamangira kupita kumwamba osabwera kwa inu adzalalikira nda. You know, yes, ngokhudzidwa ndi anthu ma implementers ndi anthu ofunika. Ndifake timabwera udzapereka report mchalichi. Ndifake timauza anthu amene adachita zinthu ifo ndi ma implementers. Kumapemphera pachitatu amapita ndiwo. Kuchalichi amabwera ndiwo. Akapanda ubwera iwo inu simupemphera. Mupemphera bwanji iwo palibe. They are implementers of every program. They deserve respect. Yesu akuti ndikudzeni ndine manja yanga ndi awa. Ambuye ndinuoyera simuyenera mutaye nthawi ndi anthu amene adakukanani molova mwadzuka kwa akufa muyenera umakwera kumwamba ndi ulemerero sibwino khudzanaso ndi anthu yesali mulunga zinthu zikuzikulu. There is a ministry ahead of the resurrection. Amen. Ndipo anthu amene adzachite utumikiwo ndi omwewo amene adandikanawo ndipo kufoka kwawo sikulepheretsa utumiki kutsogolo. Amen. Shwawe na inu mugundi kufoka muliti kulekani tatu kukamirana ntchito mzigwira ndinu mufoka dala umalimbikira ufoka ulimbikira ufoka kuti ati angonditani ngolimbikira ufoka kuti asamandiwerengereso tibwera ku nyumba kwanu. Will not waste anything mpaka natikulondolozani. Uraku Yesu kukunkulondoloza anthu ajadatha mundu akese ujadatha atanyamatawo usibalala usikunsiyala uzonera weka usofa wose kuthawa kunsiyeka. Yesu alukapeza nyumba ndipo sakwanza kuti anyamataje munkandithawa atayimirirani ndiwoti wajamene mdathawa ine olundigwira inu basi nonsenu balala ndifuna ndikuoneni tayimirirani hayi akuti ndikhudzeni mabalawo chifukwa iyi ndiye mphamvu ya uthenga wabwino. Tikamati gospel pamene muyankhula kwa wanthu kwa fotokozera za mabalawo ifayo ndikuuka kwake if I don't confirm my resurrection to the first disciples, this is the seed of the ministry. Ndi Yesu akuti bwerani ndikhudzeni. This is important. Simupita kumwamba liya wait olo ndithamangire kumwamba adzalalikira nda akawauze anthu zinthu nda. These are very important people. Come to me onani ndikhudzeni. So he confirms resurrection. Tindi anthu amene mwina zinthu zikayenda bwino ndi moja timataya anthu amene atithandiza kuti ziyende bwino koma pamawa tidzafuna
kuti atichititsenso kuti ziyendenso bwino ndi mujama kuzo kuti ulendo uno usova fo zitenda bwino ulendo uja usirida kuonenso ndizijama machita maimupi enawa inu msadzachite nawo mukadzakhale mupi nthawi ya kampeni sendere kwa wanthu mabwerudza kuonani na ine ndimakukondani uri amdayamba lero tikuonda ino ndabwerudza kuonani uri nena nizoona ine ndabwerudza pemphera nawo uri inu mapita uchalichi chifukwa tu mulungu ngwa mkulu uri mwamdziwa liti kuti mulungu ifeso to andale timopa mulungu uri nena nizoona mufuna mavoti ino munthu wabodzi udapita liti kuchalichi chokho chongoti wawinacho wautali mtauni mpaka nandu constituency mofusana kuti nange mupi uja adapita kuti pano palo kudya zake mtauni ndi amatumiza timawa kuti yani pano patsuno nkoti tsuno ndisoke mabala soka mabala kuti ujeni udzipepesa ndi anthu kumudza amati gona nkupesi patali mphanga 5 years sikali udzatifuna Yesu safuna yogera padzengera mando makwera kumwambayi he knows who are important. He goes back to them. Say mtendere ukhale ndini pisani mabala manga ndinemwe uche. He fellowships with them. Ndifake maimupi ena chimene amachita amata akawina, they go back to the constituency. They link up with the voters. Saononga ubale ndi wanthu amene adasankha. Moyo ujoma tisika kuyenderani mkumaiwala anthu amene adakuthandizani mukakhala pabwino mkwiwa wena mpaka namaiwala amayi wawo kuiwala abambo wawo foti zinthu zidayenda tsopano kuiwala amene adakulipirani fees kuiwala amene ankakusungani pa nyumba pake kuiwala amene ankakupatsani pogona kuiwala amene ankakumwetsani madzi kuiwala amene ankakupatsani tii lero mumati ndinoyima pandekha msomankhulena nezambiri aliyense ali nake khoma tizionana pa Facebook pomwepa ndiye munthu wapa Malawi amati tsiku lina uluka kadzafoka mapiko ayo sitikadzatera kadzafoka mapiko kadzafoka mapiko dzechito chowakha kuti kangagwe pamala ndi mujachibala amapita mtown ulondola mbale wawo kuti kamtengeni sangaione transport anthu kumudzi sonkhetsa ulondola utuma mmodzi kutenga mbale wawo mtown adauluka mafona adadula tindi anthu achoti sikangu uyenda basi wena kwaika kuchena ku blacklist akuti ndimakhala busy kuti ndisankhula ndinu pa phone pafupi ine ndimakhala wa busy busy omwe kupatsani inu madala tikupatsani ndife busy madala omse mabwere ku office makhala otanganidwa ine ndine kuti busy kupatsani ndife mama dzatifona musadzakhale inu pamene mulungu wakukwezani kumauza wanthu amene adakuthandizani kuti zinthu zitheke umati mumakhala busy mukadzona sindadzuka usiku kwangu ndikuti ndathelatu ndikuti ndatopa koma ndimachita kwakwala udzuka kobwera wanthu panjapa akufunana abusa 2 AM. These are the people who made me to be what I am. These are the people who need my services. They are important to me. Kamwana kena kadabwera basi ubwera kumasikuja kangono kwabwera tu kamwana musene kuti kwabwera kamwana nena ndiri kubwera munthu akunsonkamanja CCAP akufuna mbusa wake ma services osati kwabwera kamwana. Because if I am a father, it's because I have children. If I'm a pastor, it's because I have got the flock. Ngati ndikoso yima nkuti ine ndine father la wanu pano ndi kuti pali wina sunga nkuti ndine father la wanu pali be munthu ayi mzimu umene ulipo pakati pathu koma osiyana ndi Yesu adabwera kudzakhala ndi omwewo kumatoka kwakufa nkuzeni the resurrection body was a glorified body. Sidali tupiro ene nomagwirana ndi wanthu. For any information, this was another sacrifice. This was another ministry. Aujira Yesu abazi sisovomerezeka. Kuuka kwa kufa kwa mbe Yesu sankafunika kukutsaneso ndi munthu. Because adatsuka ndi the glorified body.
sankenere mpaka natu nyumbamo kwauze kuti muli nako kasomba kodi mukhoza kudya ali kasomba tili nako dzulo tinapita kwa kapasomba atandipatsani ndidyeko kuti mudziwe kuti mzuko sukudya somba. Ambuye mambo majeso somba mutauka kwa akufa. With this glorified body, why am I doing this? And for the sake of my people and the ministry. And how funika kwa jita fixture kwa kazi kita restoration recovery process in the mene, because these are the people who are important carriers of the gospel. Ngati kutsogoloko kudza kale mpingo ndifo chokupezeka kwa amenewa. I can't ignore them. Let me confirm to them that I have resurrected. Ndipatseni kasomba ndije. Popeza mzukwa sukudya somba. Ndipo kenaka Yesu akuti monga Atate ndituma ine, inenso nditani kodi ndikutuma neno. Tasonkhana muno otumidwa nyengo ino imene Yesu asadakwere kumwamba. Ndipo sakulola kupita asadadziwe kuti inu mavomero otomeke. You are God's essentials. Ndipo Mulungu ali kukutumani mosayang'ana zakumbuyo. Chifukwa anthu akwatumanda ajamba tisamudziwa nthakenda omweyo. Koma Yesu akuti monga Atate ndituma ine, inenso ndikutumani. Ndipo atatero Yesu china imako achita njani? Akwapumira mpweya nanena landirani mzimu woyera. The anointing for the ministry. Ndipo otsiriza pagawo limenera akuchita declare Ambuye Yesu the possibilities. Akuti mukadza khululukira munthu ameneyo okhululukidwa. Amen. Koma china chimene Yesu akukhalira osapita kumwamba ndi chifukwa cha Tomasi okayikayo. Ifake mukakawerenga nokha pa Yohane 20 verse 26 kulekeza 29. Yesu awonekeranso tsopano Tomasi alipo. Ulendo oyambawo kunalibe Tomasi. Tomasi ngokayika pa zina. Yesu akuti osamamtsekereza munthu akakayika. Ayi, mpezeniso. Muonetseni marisiti. Mpatseniso ripoti. Muonetseni makaunti. Muuzeni ngati ukayika bakatenge wake wadita abwere naye. Yesu akuti Thomas ndine mweucha. Ukhulupirira kodi tsopano. Chifukwa Tomasi ngofunika mutomiki. Ndipo pamene Tomasi akuti Ambuye wanga ndi Mulungu wanga. Ala khulupirira tsopano ndayamika. Ulundichepetsera masiku okhala pano. Tsopano ndizipita kumwamba. Chifukwa iwo khulupirira. Amen. Chotsiriza chimene Yesu ali kukhalira is the concern for his own Peter, the best friend of the ministry. Musewale Yesu kumbuyo kwa napo kuti patanthawiri ndidzamangapo ja mpingo wanga. Ankankhulira pa Petro ndifake potsiriza tione zija Yesu ali kuyankhula pa Yohane 21. Tentingwe werenga Yohane 21 verse 15 kuti kenaka tweruke. Yohane 21 verse 15. Yohane 21 verse 15. Yesu akuti njipa verse 15. Ndipo pamene atafisula Yesu ananena kwa Simoni Petro, Simoni mwana wa Yona, kodi ndikonda ine koposa awa? Ananena ndiye, inde Ambuye, mudziwa kuti ndikukondani inu. Ananena naye, dyetsa nanga nkhosa. Ananena naye Yesu kachiwiri, Simoni mwana wa Yona, kodi ukonda ine? Ananena ndiye, inde Ambuye, mudziwa kuti ndikukondani inu. Ananena naye, weta nkhosa zanga. 17. Ananena naye kachitatu, Simoni mwana wa Yona, kodi ndikonda ine? Petro anamva chisoni ndikunena kwakulu kachitatu, kodi ndikonda ine? Ndipo anati kwa iye, Ambuye mudziwa inu zonse, muzindikira kuti ndikukondani inu. Yesu ananena naye, dyetsa nkhosa zanga. Zinthu ziwiri. A concern for Peter and a concern for the church. Yesu afuna dus ndi Petro. Opanda kumfunsa kuti pajunkanena kuti sundidziwa. Petro adayirutsimikiza ndipo asimayanjano poimba apo tsiwo Yesu msadayirutsimikiza au ndipo Petro adayirune kuti nesindakone ni kunena Yesu. Ani nesindikudziwana. Ine munthu sindamuonepo. Uyambira ali sindamuone. Yesu asati kodi inu suje mungati simndandonepo. Ayi. Ndipo chimene akuchita Ambuye Yesu afuna achite fix kukonzanso kaganizidwe ka Petro. Ndikuchitanso chitsimikizo kuti angakhale mdayankhula zimene zija inu ndinofunika. Ndipo sikuti soti kasankha wina amene atumikirebe pa izi ndinu. Olo mugundike nkupotoka ubalo wadala kuchire tiye kutengani kuchire komweko chifukwa inu Mulungu akupatulani
ndiye Yesu akuti Petro tabwerani mmandikonda inali osati nanga bwanji udandikana pa mtanda paja. Yesu tusakhudzidwa ndi zimenezo. His concern is the ministry. Akuti yetsa nkhosa zanga, yetsa ana anga ankhosa. Ndimafuna ndikuwuzeni kuti inuyo ndineyo, we are a generation at God's heart. Ndife mtundu wa wanthu amene Mulungu ali pa mtima pake. Mukhoza kuona Yesu poyankhula ndi Petro akuti dyetsa nkhosa zanga, dyetsa ana anga ankhosa. Ndi uyankhula muno moyo wanu ndi zimene mukukumana nazo. Pali wina adayankhula ndi Petro kale lomwe mokhudzidwa za welfare yanu, ndipo Yesu ngokhudzidwa ndi tsogolo lanu ndi welfare yanu. Anthu akhoza kusankha osakhudzidwa ndi zokuchitikirani, koma Yesu ngokhudzidwa ndi zimene muli kudutsamo. Amen. He has concern for your welfare because you are a generation at God's heart. Tentimirire. Ndimangofuna tipemphere kungonena Ambuye zikomo chifukwa kuti kumwamba simdapite kuti mukonze zinthu, kuti mukhazikitse utumiki, pakhale kudziwika kuti mwasiyira yani ownership. Ambuye Yesu sayika zinthu mmwamba kwangoziulutsa kuti agwire ndemweyo, amazisiya m'manja mwa anthu otoyankhula nawo dus. Inu ndi mmodzi mwa anthu amene Yesu afuna kutsimikiza zokhudza utumikiwu ngati inu muli podi muno. Tikozo dzadza chotere mpamene inu mulibe. Mkozo muoneka ngati mwepa mpamene inu palibe pano. Yesu afuna anene kuti ayi utumiki usangangu ika posadziwika apo saupadziwa. Ayi mumonetsa ID, national ID. Afuna alembe national ID yanu. Afuna chala chanu chidinde m'makompyuta ake. Yesu afuna registration. Ndawo kumuita na Petro kuti Petro tisanguzisiye zinthu zimmalete tiyankhulane inu ndi ine. Mmandikonda weta nkhosa zanga. Ine ndimati mu mtima mwanu muli ndani? Pamene mu mtima mwa Ambuye muli inuyo, because you are a generation at God's heart. Ndipo Mulungu amakuona ni monga ofunika kuposa amene ndingakuonereni. Komanso amakuona amaona utumiki mwa inu naona zinthu zuluteka kudzera mwa inuyo. Ndipo inuyo ndinu, ndipo yeye ndi Ambuye. Ndipo amakudziwani monga muli, palibe chimene angalephere kuchichita. Chifukwa inu amakuonani kuti kudzera mwa inu akhoza kuchita zonsezo. Kudzera mwa Petro okumukana Yesu mpaka na Yesu ali kudziwa kuti kudyetsedwa kwa nkhosa zanga kudzadutsa mwa munthu uyoyo. Koma Petro lake ndi moja mukumdziwa inuyo, ozingwa ndi zoyankhula, ozingwa ndi kaganizidwe. Koma Yesu akuti dyetsa nkhosa zanga. Ine matenda anakulandira utumiki mawaona. Nanakulandira kulandiratu Yesu asadakwere kumwamba nthawi inoyo. Kulandira utumiki odyetsa nkhosa, kuweta nkhosa. Nkhosa timaziweta number 1 ndi moyo wathu. Moyo wathu okhala chitsanzo cha Mulungu. Nkhosa timaziweta number 2, moyo wathu olingalira wanthu ena. Moyo osangana zathu zokha, moyo oyang'ana za anthu ena. Nkhosa kuweta nkhosa. Yesu akuti Petro dyetsa nkhosa zanga. Mwaona kale kuti Ambuye Yesu kumwamba sakupita chifukwa cha Petroyo, chifukwa cha ophunzira akewo. Ndipo ndiyankhula muno Yesu kumwamba sakupita chifukwa cha inuyo, chifukwa cha ine, chifukwa ndife ofunika. Paufuni kutsimikizirana bwino za utumiki. Pasakhale zokolokola. Munaona mana kampezera Tomasi kuti akakayika kwambiri angadzakayikitsenso uthenga wabwino. Gospel ingadzawonongeke. Ndi adakampezaso atabwera payekha kuti ndabwerera Tomasiyu. Musayiwale pajama siya 99 nkutsata imodzi. Mpaka nakukampeza Tomasi. Mnyumba mwanu muli munthu amene amasiyana ndi azibale ake. Ngotsutsa, ngolimbana nanu, mumadziwa kuti mwana amene adzatukire ndi uyo. Osati uyu ndamtuluka ine. Musamachita zimenezo. Ife mnyumba mwathu muno ndi ndamtuluka. Achite chilichonse chimene alufunacho. Osachita zimenezo. Go for that lost sheep. Amen. Kofesi wanu kuli munthu kutsutsa kokha. Palibe chabwino chimene amachiona chochita inu po kampanipo. Zonena nzake zonse kutsutsa. Akakweza dzanja kuti nkutsutsa basi.
opanda kwatavomereza nako kanthu kabwino. Ineyo ndikumbukira pa misonkhano ina imene ndakhala ndikuchita ndi anthu, pali mkulu ina akamene timamudziwa amene akakweza dzanja ndikutsutsa basi. Palibe tsiku adakweza kwa dzanja kuti avomereze kapena kulimbikitsa maganizo ya anzake. Ayi. Anthena kiti ndakumana ndazizanga kuti mkulu amene uchitine kuti chidachitika nchati kuti tetifusa abusa ake. Kuti abusa mkulu uja kwanuku. Palibe tsiku adakweza kwa dzanja nanena kanthu kabwino. Ayi. Kutsutsa akayankhulako kanthu ka negative basi. Cha positive sachidziwa. Nkuteka kwa ofisi kwanu alipote olo nyumba mwanu nkuteka. Munthu amene alibe mtendere sanganeneko kanthu kabwino is not positive, always negative. Pakakhala zabwino amanguti phe osankhulapo kanthu. Amasakasaka pamene paipa kuti pamene ayankhule. Anthu amene alibe shalom, alibe mtendere. Yesu ali kudziwa za anthu ayenera kuwathandiza asadapita kumwamba kuti awayankhulire iwo odalitso na awayankhulire iwo shalom. Mukhala inuyo mwana wa mwini wake, munthu wokhala mtendere. Munthu wina adanena kuti mfulu kuti imene ija zidatani nthawi imeneyo padali ulendo opita kunja, iye nkuza kuti mupiteko ndinu sindipita ndine. Ndiye wena atamva kuti ndani kuti mutana kusinditsani ulendoyo aujala mfulu kaya uchifirima mdziwa fulu ndija imati ine ndagulitsako tagulani kwanzangawo. Koma tili ndi anthu aja amatumaliza pa benchi umaliza atu kubwera customer wangu kumuchita hodi. Ati nkupita kwina ukatenga china kwa mzawo koma mzawo ali pomwe papa. Utaimani ndinu customer wanga msagule apa. Dikirani kasakasake kwa nzanga wina wakeso. Mzo ndigule bebe chino ndinu customer wanga kuti inu fulu imati makastomala anga kabwera ndi kama ndamati umatenga zamzake. Umatenga zamzake kulani pamenepo. Kulani. Ndi anthu amati mfulu richa. Fulu richa. Ama imitsa galimoto musada ime nkoma kwelani. Fulu. Musada imitse nkoma. Fulu. Mukati lero zina ndivuta nzokupatsani mawa amatacha bwino. Fulu. Koma tili ndi anthu kunja kuno uyesera kuti lero zina ndivuta nkupatsani mawa layi. Tsono mawa mzika ndipatsira muli kumaula tiyeni. Mukalowa. Yesu akuti mtendere ukhale ndinu. Ndipo potsiriza onani Mulungu ali kukutumani. Ndipo iye ngokonzeka kudyetsa nkhosa kudzera mwa inu. Monga adatuma ophunzira natuma Petro ali kutumanso inu kuti mudyetse nkhosa zake. Nkhosa ndani? Mwandikana nawo. Nkhosa ndani? Anthu amene kulibe muno. Nkhosa ndani? Wana wathu adzukulu wathu. Dziko ndi anthu amene kumana nawo paliponse. Dyetsani nkhosa zanga. Dyetsani nkhosa zanga. Anthu onse mukachitira zabwino Yesu akuti mwachitira ine zimenezi. Mwachitira ine. Lalikirani uthenga wabwino kudzera mu nyimbo, kudzera mu laliki, kudzera mu utsogoleri, kudzera magawo osiyanasiyana amene Ambuye akutumani. Ndipo Mulungu chimene adzachite nchiyani? Adzabwera kudzakudalitsani na akupatsani zimene simukadazipeza nokha zimachokera ku chisomo. Amen. Ndifuna ndingokupemphererani. Mungu ayika manja olandira. Mulungu okoma mtima ndokhulupirika. Uwu ndi mpingo wanu. Awa ndi ana anu. Manja mwawo mukhale kanthu. Mukhale kanthu kautumiki. Kadzawaveka. Kautumikiko kadzawachititsa iwo ulemerero. Pajama mwikira munthu kanthu kena kuti kampatse ulemerero wa zinthu zina. Ena awa amanyoza utumiki. Ena awa amanyoza chalichi. Ena awa amanyoza maservice. Ena awa amanyoza chikhulupiriro. Ena awa amapeputsa zamphamvu. Ena awa amanyoza udindo umene ali nawo. Ena awa amapeputsa zinthu zimene mudapatulazi. Ndikupemphera Ambuye kuti konzani kaganizidwe kaoka. Pakuti kudzera mutumiki mudapatsawo ndi ntchito amagwirayi ndi zimene amachitazi ndifaka uoneka bwino. Zikachotsedwa izi pa iwo watu wawa ndipo adziwika kuti adaleka zinthu za Mulungu. Paja mmachotsa chovala chanu pa munthu. Lolani Mbuye kwapatsawa kudzichepetsa ndi kwachotsera kunyada kulikonse kwakwachotsa pamaso panu. Lolani Mbuye kuti m'manja mwawo mukhale mphamvu, mukhale ulamuliro. Akayankhula kanthu kazichitika, akakhudza zinthu zizisintha. Ndipo inu ndinu Mulungu wakwachitira zokoma. Polandira iwo ndi manja awo za utumiki, zabwino zigwere nyumba yawo, zabwino zigwere kulikonse kumene adzakhala. Monga adali wodala Abrahamu, akhalenso odala atumiki ano.
monga Ambuye Yesu mudatuma ophunzira wanu pakuwapatsa mphamvu ndi kuwapumira iwo mzimu wanu ndi kuyankhulira mzimu wanu pa atumiki anu. Monga mudamugwera Samson ndi mzimu wa mphamvu, agwereni atumiki anu ndi mzimu wa mphamvu. Azitumikira iwowa mukapasite yawo, ndipo inu musadalitsa ndi kuwakumbukira. Zikoma Ambuye Yesu kuti mpaka na lero kumwamba simudapite, chifukwa pa mtima panu pali munthu oti mumtsimikizire zakuuka kwanu ndi uthenga wabwino ungasokonezeke. Muchotsa maganizo opotoka ndi kukayikira kwa Tomasi, kuti pamene patsono muyankhulenso ndi Petro kuti ngatama kukondani zidziwike. Muyika pa iwo tsopano utumiki wotsiriza kudyetsa nkhosa zanu. Tili kulandira Ambuye utumikiyo, tili kulandira utumikiyo. Mutiphunzitse kukutumikirani ndi kudzichepetsa, ndipo zikuluzikulu zikamathekera m'manja mwathumu mutithandize kuti ife tiphunzire kudzichepetsa ndi kuzindikira kuti ndinu osati munthu wayi. Pomwepo mayina athu asakhala akulu kuposa dzina lanu, ndipo tisamatenge ulemerero wanu, pakuti ulemerero wanu simugawana ndi munthu mwa njira ngati imeneyo. Kulani Ambuye pakati pa atumiki anu, kudabwitsa kwanu kukhale chikhalire, pamenenso mzichiritsa nthenda zawo, kukonza za m'makomo mwawo, kuwachitira zinthu zimene mpingo sungathe kuwachitira, ndi kuwatonthoza akamalira, kuwalimbikitsa akamafoka, ndi kuwalimbikitsa ndi kuwachotsera mantha akamachita mantha, ndi kuwateteza akaopsedwa. Mulandire ulemu ndi matamando Mulungu mu dzina la Yesu. Amen. Thank you so much for liking, subscribing, and thank you so much for being part of MSONKHAMANJA CCAP. Thank you so much for watching. Keep watching, keep liking, keep subscribing our page. You are blessed. Thank you.